zemlje Srbije, što prete suncu dere kroz oblak. Sumornog čela mračnim borama o vekovečnosti priča daleko, pokazujući nemom mimikom obraza svog brazde duboke. Vekova tamnih to su tragovi, te crne bore mračne pećine, a kamen ovaj, što oko piramida iz praha diže se u nebo. Kostiju kršnih to je gomila, što su u borbi protiv dušmana dedovi tvoji vojno slagali. Lepeći krvlju srca rođena, mišice svojih kostiju slomljene, da unucima spreme busiju. Oklenče nekad, smelo prezirući, dušmana čekat čete grabljiv. I samo dotle, do tog kamena, do tog bedra, nogom ćeš stupit možda pogan. Drzneš li dalje, čućeš gromove, kako tišinu zemlje slobodne sa grmljavinom strašnom kide. Razumećeš ih srcem strašljivim, šta ti sa smilim glasom govore. Pa ćeš od stenja, tvrdom kamena, prijane glave teme čelavo u zanosnome strahu lupati. Ali jedan izraz, jednu misao, čućeš u borbe strašnoj lomljavi. Otadžbina je ovo Srbija.